Miqyaer dawqkawq gaqlar ngae, aqduimaf Miqyaer dawqkawq heu yagaq shawq-awr nae nuima lafkhoer tuvlar mya laer, nuima lafkhoer tiqjeq ghaelar mya laer aer-eu nar, Aqda Miqyaer teu aqduimaf-anr dawq ngaeqluf-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae tawr aermawf nga laer aer-eu nar, Miqyaer dawqkawq teu yawdaef mirnae, aqduimaf garkawv teu aqyawf-anr maqaer naeq gar nae, heugar ngaeqluf-eu ghaq, Miqyaer ghoe-ir nae ngaeqluf-eu teughaq aqyawf garkawv taef-aer siqnya nae aer gar dur nya ler laer, aqyawf-anr taef-aer gar dur nya ler laer, aqduimaf narhaq deuq-aq tawvlawr pyeuflar. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar-aq, Miqyaer dawqkawq teu yawdaef mirnae, daefluf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, daefluf-eu mirnae aqdui nuima lafkhoer gaqlar ngae, nuima teu tiqjeq pyeuflar mya laer aer-eu nar, Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqcawq luf mya laer yasiq nya mae. Aqmeq. Aqkaqzaq maernmr yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of jeq yaluf-ur. Hae iqnan jir ni, Aqda Miqyaer teu aqyawf nuima tsaq-eu jeq nuikhanr shir jeq aqjeq nga laer aer-eu garkawv laer tafler nae, tiqkawv lawr ja sawr geuf-eu jeq pyeuf ma. Dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 15-anr nae 18-aer keuvni, jar-ir tiqpov 5-anr nae yawhuiq 5 yawnyir 7 nae 11 keuv guihaw nar, garkawv teugar anr-eu deuq-aq lawr laq, mqtav jawr-eu deuq, mqtav jav-eu deuq, mirtsaq khoertav jawr-eu deuq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq, daefluf-eu jeq, nar-aq mirtsaq lafov jawr-eu jeq, nar-aq ircuf lafkhoer jawr-eu jeq, teudeuq dawqtawvluf-anr nae yawqha gharduq mawrkawr laer taef-aer nae, aqyawf-euq maeqshi awr byav nae uqduq taqtanq laer aer laf. Teugar hawghae nar, aqli-anr, khaqdzerzaq-anr durler-eu mawrkawr, zaqmiqzaq-anr durler-eu mawrkawr, khaqdzerzaq mawrkawr, zaqmiqzaq mawrkawr nga lawr, aqbur aqli mawrkawr nga lawr-eu, tawvlawr ghae nae taef-aer nae yawqha gharduq laer aqyawf maeqshi ghawr byav nae uqduq taqtanq, Miqyaer laer uqduq taqtanq laer tawvlawr aertaq. Aermawf nar, ghawr byav nae aqyawf yawqha Miqyaer ma laer uqduq miqya tanq nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer aqyawf nae bae-euq mirnae aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-a laer, aqyawf gaq-eu mirnae, aqjeq mirnae tawvlawr aer nga laer aer-eu nar-aq, aqyawf tawvlawr ghae deuq-anr bae myavnav nya laer aertaq. Myavnav nya laer aer-eu teu aqduimaf sharnoeq hawsher. Yawjeq maqja ngae aqduimaf gaq-eu tiq ghaq, gaq-eu aqbur tiq ghaq, aqduimaf gaq-eu mirnae aqduimaf aqyawf nae yaqkhaq pyeufluf ngae, aqcawq aqyawf-anr bae lar nae dawq ngaeqcawq lar-eu, naqgha lar-eu, haeq tawvlawr ghae-eu, myavnuiv khawf cawq lar-eu, haeq tawvlawr ghae-eu aqduimaf maqgeuf mawf-a lawr. Aqyawf-anr bae gaq-eu mirnae lawr laq. Aqyawf-anr bae gaq-eu mirnae aqcawq naqgha lar ngae, tiqpawf-iq maqor dzeur coer nya. Nar tawvlawr durni, aqdui navmaqtser khoerghaq-anr gaq-ir jir maqsiq laer, khoerghaq nae ngaeqcawq ngaeqcawq, khoerghaq nae paw pyawq-ir jir maqsiq laer, aqdui byaerdzae nae ir jir maqsiq laer, haeq nuima tmq anr-eu mirnae maqbi ngaeqcawq mawf-eu beu, myavnav-eu nuikhanr anr-eu beu aqdui ghaq jir lawr. Teumirnae aqduimaf arnavni gaqnya laer, aqduimaf awqni tawr ghae lar nya laer aer-eu nar, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae baetaq ghaq ngar dzaeq, aqyawf jir myavnav nya laer aer-eu ngae, arnavni nuima-anr bae yawler nae aer-eu nga laer siqlar nga lawr. Arnavni gaq nga laer aqduimaf-anr bae yawqghaq yawq lafkhoer anr-ir gar guv nya laer aer-eu teu-aq, Saqdaq laf lafkhoer aer-eu taef mae. Nyiq ghaq maqnar maqjawr-a lawr laq. Aqda Miqyaer-euq lafkhoer maqjawr-eu nar, aqduimaf Saqdaq laf lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer aqyawf laf lafkhoer nae Saqdaq khoermawr luvgeuf lar-eu teu-aq, aqdui-anr maqbi pyeuf mawf-eu mirnae, aqyawf nae nishawr paeq siqbuir lanma-anr tiqkawv lawr maqbi ir mawf-eu mirnae, miqdzaq maqbi puiv mawf-eu mirnae, miqdzaq lan-anr mae tiqkawv lawr aqyawf nae maqbi ir mawf-eu mirnae, gaq-eu lafkhoer nae aqdui ghaq-anr bae cafgaq naeq jeq pyeuf mae. Miqyaer dawqkawq teu gaqlar ngae tiqjawr, teughaq aqsurghaq mirnae ngar tawvlawr aer nga laer tawvlawr taqhaw. Gaqlar aryamq keuvlar shawr-euq nar, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr dawq ngaeqluf nga laer lawr laq, Jarlif gui-awq. Ngeur mya laq, tsaq mya laq laer Jarlif gui-awq. Teu garkawv nae tafler nae Aqda Miqyaer aqyawf aerdawq narhaq-anr nae aqyawf gaq-eu, aqyawf-anr bae gaq-eu deuq, aqyawf dawq narhaq-eu deuq, aermawf ghaq tanqpaq mar mawrkawr maqjanr-eu deuq, mawrkawr laer arbar laer maqjanr-eu deuq, khoerdeuq-eu zaq oeqpaq oeqma zir, arkher armur zir nae guiqlanq bif ma laer aertaq. Nar aqyawf-anr byae hawr aqyawf aerdawq maqnarhaq-eu deuq heu zaqzir oeqpaq oeqma zir lawr, aqda-euq nae mrbanq taq iqbax khoer zaq keuvni bi keuvle laer, smq zir oeq zir keuvni aqyawf khaeqle laer tawvlawr aertaq. Teumirnae aqjeq mirnae tawr ya aer nga laer aer-eu nar, aqda ghaq tawr maeq-eu beu. Haer heu Miqyaer maqngar le-or laer, haeq heu aqduimaf Miqyaer haeq heughaq laer tawvlawr maeq-eu beu. Harnar-aq aqda ghaq jir aqli-anr maeq lof-aer, aqli ghaq jir aqyawf zaqdeuq tawrpar maeq taef-a. Aqyawf aqli jir aqyawf aqli tawrpar maeq taef-a. Haeq tawvlawr maeq ka ghae-euq nar, smq zir oeq zir, smq zir oeq zir laer aer-eu ghaq myav pov ir nya lawr. Teumirnae guiqlanq maqbif nya-eu, aqcawq aqlaf lafkhoer anr-ir laer aer-eu nar, aqduimaf tsergeuf aryamq keuvlar nga nymr, tsergeuf aryamq keuvluf nga. Teungae maqtsergeuf nya-euq nar, Aqda Miqyaer aerluf ngae aqdui ha maqnarhaq-euq nar, lawr, nuima zifzif jawr-euq nar, nuima ghanrghanr jawr-euq nar, aqyawf cawba naeq ngae maqbi cawba-euq nar, heumirnae aqyaer huiq-aq sarjax zif hmq luf mae. Aqda Miqyaer teughaq sarjax zif nae aqyawf jawrpaw pyawq-awr nae jawr-eu nar, aqdui nae Saqdaq lafkhoer maqanr nya. Teu garkawv nae tafler nae, lawrlaq, ardanqbae sanqbof yawhuiq kof-anr bae garkawv tiq bof-anr taq. Aqda Miqyaer mirtsaq khoertav heu hawghae ngae, tsawrhaqzaq heu cawv-ir jir nga laer, laeq-ir shaer-ir jir nga laer, haeq tawvlawr hawmawr ngae, heugar bae aqyawf-anr ju-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-euq Nawr-aq laer kur tiq-anr mae mawr-aq. Nawr-aq khoerghaq nga laer mar Aqda Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu mirnae, heumirnae aqyawf-anr buq-ir gharduq Aqda Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-aq. Nawr-aq-or, nawr-aq lawqjanr-awq. Lawqjanr nae nawr hawr nae nawr pyaq yaq deuq, nawr pyaq yaq maqyaq kur anr-awr nae, jeqzaq argu argu laer kur anr-awq laer tawvlawr aernaeq-aq. Buq-ir garkawv aernaeq-aq, tsawrhaqzaq teu cawv-ir jir nga. Teumirnae ngar uqyaer bi yaerle hawr mirtsaq heu shiq-ir bae ircuf bi danqpymq jir nae ngar tsiqshawr la laer tawvlawr aernaeq ngae, Nawr-aq-anr bae dawq yagaq nar, Nawr-aq heu dawq yagaq nar, aqyawf maqjawr coer-a. Aqda Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, nawr dawq teu yawqghaq yawq-anr aernaeq-ir de laer, yawqghaq nav-anr aernaeq-ir de laer tawvlawr maqaer-eu-a. Tawvlawr ghawqni Nawr-aq maqjawr coer ni aqjeq janr nga. Caev ghae-aer nae hamawr le deuq-anr bae aqyawf cavgaq mae. Hae Aqda Miqyaer tawr aer-a de laer, uqyaer bi yaerle jer laer, mirtsaq heu aqyawf tsiqshawr jir le jer laer, ircuf bi danqpymq jir jer laer, tawvlawr aernaeq ngae tsawrhaqzaq khoerdeuq mirtsaq khoertav khoer ngae keuvni, Nawr-aq laf lafkhoer keuvni uqyaer yaerle maqjav siq jeq, uqyaer Miqyaer le haw-aq jeq. Teumirnae aqyawfmaf maqgaq haw-eu jeq paraer lar-eu mirnae, Nawr-aq-or, nawr uq-ir shaw-euq nga laer, nawr-aq laeq-ir shaw-euq nga laer, nawq-anr aqjeq ya aer le-a Miqyaer laer tawvlawr aer aer haw teq haw teq-aer uirdzaq-euq mae. Nawr-aq, nawr aqjeq le laer aqyawf narhaq-euq mae. Nawq-anr aer ngae teu-aq gar, Miqyaer dawqkawq maeq-eu tsawrhaq jawrganq laer, yarsarkuf aqyuif aqtsu deuq jawrganq laer, saqlaq saqlaqma deuq jawrganq laer, nawq-anr aer nae teu aqyawfmaf aer myaf laer, aqyawfmaf Miqyaer nae paejaeq nga khoer laer, haeq tawvlawr haw teq haw teq jawr-euq mae. Nawr-aq lima tiqjeq maqjav-eu beu, nawr-aq Miqyaer gar mr tsawrhaq jeq maqngeur-eu beu, tawvlawr khawfni haeq nymr hawr Miqyaer gar mrlar nga siq yawf. Buq-ir garkawv teu aqyawf maqjawr coer ni jamaeq jamaeq jawr-eu teu, Miqyaer nae bif-euq lima nga. Tawvlawr ni tsawrhaq nae bif lima maqngeur mirnae maqmawr lar-eu beu. Aqyawf tawvlawr maeqmaeq-aer can ngae aqyawf-anr teu uirdzaq uirdzar can khawf nae, aqduimaf iqnan aqyawf-anr bae haw teq haw teq-aer aqyawf tawvlawr yadaq khawf ni, nuima zifdan ni Miqyaer khoer lafkhoer laqkhaq caer caer lawqtsov-euq mae aqyawf lawr. Iqnan aqduimaf yagaq ngae jir, teu aqsurghaq nga teu ngaq-anr aerlar-eu teu laer, aqduimaf tawr haw maqya nga. Lawrlaq, Jarlif teu gui-awq. Aer-eu heu aqdirmar ngeur nga lor, tsaq nga lor. Iqnan aqduimaf yagaq lar nar-aq, ngar aer maqngeur, ngaq-euq dawq maqngeur teu-aq, Miqyaer ngaq-anr zmq-anr nae, aqyawf-anr ngaq maeqboer zmq-anr nae aqyawf aer-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf bi gaq mawf-eu jeq pyeuf mae. Bi buq-ir mawf, bi law-ir mawf mirnae, bi dzeur-ir mawf mirnae. Teumirnae, Miqyaer maqngeur gar uqduq tanqtanq yajawr-eu teu, Miqyaer maqngeur gar ghawrbyav ghawrbyav jawr-eu teu, Miqyaer arnavni aqduimaf-anr bae myavnav-anr nae aqduimaf-anr bae ghawqshaq arnavni gaqluf nga laer, arnavni gaqluf nga laer aer-eu nuigaq byaqluf jeq pyeuf mae. Nawr-aq, aqyawf tsov ghaq shaw-eu nar, sarpawr lafkhoer aqyawf pyaq-awr nae jeqzaq jir kur anr jir-euq mae. Aqyawf anr ler ngae nan hawr Aqda Miqyaer aqyawf-anr bae larghov bitaeq naeq-eu mae. Larghov bitaeq shaw-euq nar khoerngae hawr ircuf danqpymq lar ngae hawr, nawr-aq-anr pan-awq ler laer, nawr-aq-anr ngamaf jir pan-awq ler laer aernaeq khawf nae maqpar pan-a. Aryamq jav ngae maqnoeq pov-euq beu, noeqpov-awq de laer aer ngae maqnoeq pov-euq beu. Teumirnae baeqnan gar-ir aryamq jir jav, noeqpov lar nga laer har noeqpov ngae Miqyaer hageuf maqnga. Aqduimaf yagaq ngae maqnoeqpov nya-euq nar, jaqnan gar-ir mae. Nawr-aq tiqghaq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-euq mirnae, aqyawf zaqdeuq yawtsaq yawdawr nga laer Miqyaer aertaq maqanr. Tawvlawr khawf nae aqda ghaq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-eu mirnae, paeqya maqya aqjeq nga buq-ir jir-eu ya-euq, buq-ir-eu jeq ya-euq. Aermawf ghaq uqshoe Miqyaer aer-eu khoer, ngaq-anr jan hawr ngaq-anr aerdawq narhaq-eu zaqdeuq oeqpaq oeqma zir keuvni, arkher armuir zir keuvni guiqlanq bif ma laer aer-eu taeq teugar yawdov dov laer siqlar-eu mae. Khoerdeuq nga laer mar-iq, khoerngae kaq-anr aqduimaf nymr tsawrhaq heu mirtsaq khoertav jawr-eu tav maqtser, nyiq myav jawr mya laer aer laf. Nyiq myav mya jeq, khoerngae kaq-anr nawr-aq laf lafkhoer lawr. Khoerdeuq nga laer mar-iq, Cawv-ir jir nga, banq-ir jir nga laer aer-eu nar, aqduimaf tsawrhaqzaq nae sharnoeq ngae-aq, aqjox banq-ir nga, aqjox laeq-ir nga laer aer-eu nar, aqyawf miqyaq nga, miqyaq maqtser, lawrlaf tiqkawv lar yuf taf jawr taf, tiqkawv lar ha byawq mawf byawq, haeq tawvlawr gar banq-ir nga laer aermawf nga aqdui tsawrhaq lawr. Tawrkhawf ni Miqyaer teugar maqaer-a. Teugar maqaer ni 2 Beqtuvluv yawhuiq 2, yawhuiq 2 yawnyir 5 bae, tsawrhaqzaq khoer Miqyaer maqngeurni nuideuq Miqyaer bae uqduq tanqtanr jawr-eu mirnae, tsawrhaq khoerdeuq ircuf danqpyuq jir gar Miqyaer heulof-aer aqyawfmaf bae ircuf bi danqpyuq jir nae lavsaef jir-euq mae laer tawvlawr anr-eu mae. 2 Beqtuvluv teugar bae lawr. Nar Morseq nga laer ma Miqyaer gaq lafkhoer, Miqyaer lafkhoer daef-eu mirnae, aqyawf-aq, aqyawf pyaqyaq yawqghaq nav yabuq-ir gar, yabuq-ir jeq ya-euq mae. Aqduimaf aqyawf miqyaq nga miqyaq maqaer tiqkawv lar yuf taf jawr taf joer joer-aer banq-ir nga laer teugar banq-ir laer sawr-eu jeq ma-aer. Iqnan hawrbaw zaq heu aqsur nae banq-ir, aqsur nae laeq-ir nya nmr. Iqnan hawrbaw zaq lawr. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Aqda Miqyaer aer-eu dawq teu-aq teugar aer maqngeur ya. Aqda Miqyaer aermawf-eu dawq teu-aq, yawqjeq yawq-eu Miqyaer bae, Miqyaer laer juq mirnae, Aqda ghaq iqbax zarzir keuvnae, aqyawf-anr byae deuq, aqyawf-anr maqnarhaq deuq-eu, heu, oeqpaq oeqma zir keuvnae, aqyawf bif hawr jeq khaeqma laer aer-eu khoer haeq teugar keuvle nga. Teugar jav nga. Nawr-aq aqlaf lafkhoer, nawr-aq zir lafkhoer, nawr-aq pyaq buq-ir lof-aer aqduimaf jir Aqda ghaq uqduq duq nae yawtsaq yawdawr lafkhoer daefluf nga lawr. Aqda ghaq tsaq nar-aq, mir nymrkhanq khoer-aq Aqda ghaq uvlanr taq-euq mirnae Aqda ghaq aqlaf lafkhoer jav beu. Khoermirnae uqjeq dzae ghaq Aqda ghaq nga. Nar-aq guiqlanq teu Aqda Miqyaer nae bif-eu laer aer-eu teu, teu-aq, hawr ngae kaq-anr Aqda Miqyaer taef jawr-eu mirnae, iqnan ngamaf nae janr-eu teu-aq uqshoe Morseq aqlaf lafkhoer Irsaqleqlav tsawrjeuq nae janr-euq mawrner mawrkawr maqngeur. Lawrlaf khoer aqcawq nae janr-euq, aqcawq Miqyaer laer taev taev-aer janr-euq mawrkawr khoerdeuq maqngeur laer, arhuba Jarlif yawoer dmq bae taev taev naeq-aer lawrshaer-euq mawrkawr khoerdeuq maqngeur laer tawvlawr aer jawr aryamq maqnga. Aqduimaf tserbeu nya gharduq ngaq-anr maqngeur nar-aq nuipoeq nuiyaer-anr Miqyaer laer taqjuq laer Aqda Miqyaer aertaq-euq mirnae, nuideuq Miqyaer-anr Miqyaer laer taqjuq taqghoe laer aertaq-euq mirnae, Khoermirnae, arhuba Yeqsur laer maqjawr-eu siq mirnae Yeqsur arbar beu maqjanr nga lawr. Tawvlawr khawf ni Yeqsur arbar nae tafler nae jeq yawpov yawqpar ja sawr-eu ma. Teujeq Jarlif yawshuif dmq-anr aqjox-aer paraer taq laer aer garkawv nae tafler nae-aer tiqpov par ja sawr-eu jeq geuf ma. Iqnan nga laer ma, Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu ghaq, aqdir aqmar aqyawf nae tiqkawv lar bi uvlar nae, nuisar of jawrduq bae aqyawf nae tiqkawv lar bi jawrlar mawf-eu gharduq aqduimaf-anr bae guiqlanq bif jeq pyeuf mae. Teumirnae yagaq nae-aer ngar aqgeu tiv jawrluf nya laer, Aqda Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bif nya mya lor laer, lawrlaf ngaq zaq oeqpaq oeqma zir keuvni guiqlanq bif nya mya lor laer tiqkawv lar narhaq-awr nae-aer Yawsanr Miqyaer panmaeq lafkhoer Yeqsur-euq tsawrmyanr nae yawqghaq na khoertav guiqlanq keuv nya gharduq Aqda Miqyaer shawrjaev-ir ni pannaeq luf-ur. Aqmeq.